il simbolo del mercedes ma che pace sembra una guerra sembra un pisello con tre palle il pisello tripallato hai tripallito dodino hai tripallito nel barbaro oh io ho le tre palle hai finito di fare il zoom ma guarda se il culo che c'ha un culo davvero a pigliare la pedace che perdonoеньato crisi 50 no un poco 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 cist abis che si è un cazzo nel pò il pò te ne voglio ingoiare ma ti sento se va tutto piano così un cacolo ford comunque ho scoperto bussar amlet usare amlet Hai visto dove ci sono fratelli venerdì mattina? No Lì Lì dove? Lì in quel punto lì Non ci sono fratelli venerdì mattina Ma non ora Non ora Prima Prima Oh dei un bel bagno Sono su di un lezzo Ah dei una bella pisciata Sono talmente pulito Ho pure l'acqua mi sporchi Ma faccio andare la sigaretta Dio oddio è bruciato Non c'è neanche soldi che comprassi a mangiare E' un zingolo Oddio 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 Pissamelo Oddio Adesso ne Adesso ne A Resident Evil C'ho la placas C'ho la placas La placas Mi chiamo barbaro The Resident Evil Un forestero Un hispanics Vai Ce la farai Salta nel lago La bella tormentana Il lago Il che ha fatto un tuffo La bella affogata Nell'erciuno Guardassi qua Il cap per il barbaro Il cap Il cap Il cap Il cap Ok Che guardava Che cazzo guardi Guardava le sette di sua madre Oh Vabbè poi la mamma Non mi permetterei mai No Hai offeso Mi ma Oh guarda Attacca il muro Taffetto Con questo Macete Detti Fogli Dio Dio Lo scudo è andato via Lo scudo è andato via Il barbaro è morto Lo scudo fiscale Sono un bancarotta Non ho un cazzo di soldi Mi manca anche il salame Ma io avevo cambiato l'arma C'è C'è un po' la scelta C'è L'unica arma buona è la E' quella di spaventarli altri E' il puzzo che fa Dio mi è backpedale Il coso Che backpedale Ma come par Oh Oh che cazzo fai Guarda Sficchia da soli C'è Qui avevo di fronte un campione Un campione durino C'è Una di fronte di un vampiro E' essere un pazzo E poi li sta combattendo A darmi pari Sembra anche Goku Contro Il Super Saiyan 3 C'è nel mezzo proprio C'è C'è Se fanno più male da solo Da soli E te C'è che sto dicendo Sono al alfabeto Non so parlare Mi piace Gianni Mi piace Gianni Gianni L'ottimismo E' il profumo del barbaro Quindi Puscia di sudore Il barbaro E' il profumo della vita Ecco Via La mia Il mio profumo Se ne sta andando Profumi di sangue Quindi butai da ruote No ma ne ammazio Sti osi fatti di sim Mentale ragazzi Per essere una scasoletta Del mentale Che bastardo E' finita Sì ma si leva la vita da soli Cioè Se la levano e se la ridano Adesso sono furbi Minervamente E tu ne busco e basta Ma la leva lì Addio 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 Cristo Santissima Annunziata Ciao Uno Due E tre Ave Rosso Natale Ok basta Ma è bufu zera Ma è bufu zera Ma è bufu zera Dio ma è buio Davvero E che se è il simone Quando il simone c'è in questo stanza Il simone fa Ma lasciali fare vai Un tuo tempo da abbassare Tadano livello Livello 4 Oddio Ma è il sartino D'è il cinture snow E' il cio scientifico C'è Alessandro E' quell'imbecille Del bonacchi Che non ti sopporta più Perché odia anche Gesù Vieni Ti si mettono In questa grata Ti fa il rosto Non è passare Anche se tu c'hai Il coso E' bello è morto E' un simone reale Un simone nel campino E ti ho buttato il pallone Nel giardino E' andata a metterli al dobbio Al marborino Marborino E' andata a metterli al dobbio All'albero della Valeria Ma ne mani Venerdina fruttolino amoroso Ammoroso Ammoroso Che ammor Che ho E sta zitto Ma qui si fa il bug La borsa O seriamente No, seriamente No, no Bug, bug Bug, bug, bug Bug, bug, bug Bug, bug Bug, bug Allora salva Perché tanto si muore Il bug No, è facile Passata su Quello stronzo Di ornicione Salta Salta, salta Parando Stio E' sempre facile Ma è facile Con la mazza Nel barbara 80 ventali E' che cazzo c'entra E' un armadio Non ce la fa C'ha un culo La manzza E' più largo Di venerdì Perché Sono Gesù Dieni sto Dieni sto Mi pesa Spontano Impiantissimo Vedi Stai ancora Non ho collato Oh Giri Guarda Ma che cazzo Non muore Vai vai Ce la fai De Bravissimo De Mi sono incollato Applausi Applausi Aia Aia San Montana Oh Anche il compito di matematica L'ho preso Levasi di uno E piglia di spermatozzi Bu E' Vuoi vedere che c'è La singa Ecco la singa è la testa di invito Ma non è sborrata addosso Mentre un bianco Uno è neve Sborra Il pupazzo di sborra Mi scrivo Mia masca Schifo Mier asko